Pamiarsa, para lulusan pendidikan nurse kajantenang madué selah pakaryan ring instansi duén pemerintah wiadin swasta, inggihan ring Indonesia wiadin dura negara. Lianan ring punika, lulusan pendidikan nurse prasida nglimbak antuk mandiri dados entrepreneur, malarapan mungkah klinik praktek keperawatan mandiri. Akademisi I Gede Putu Darmasuyasa maosang selah pikaryan lulusan pendidikan nurse ritepengan mangkin antuk sektor industri ageng pisan. Makadi pinaka pemasar piranti kesehatan miwah ngaryanin piranti kesehatan. Ring tengahing era industri 4.0 mangkin, makuéh pisan selah pikaryan majeng lulusan nurse antuk masaing. Lianan punika, selah ring baga pendidikan taler kajantenang ageng, makadi pinaka narawidya seminar, utawi promosi kesehatan saha pangajar ring kampus kesehatan. Asapunika taler lulusan nurse taler madué selah pinaka tenaga kerja profesional ka dura negara. Pamekas ring tengahing pandemi sakadi mangkin, negara tiosan sakadi Belanda miwah Jerman sampun mungkah selah pikaryan majeng profesi nurse, tur kajantenang sampun polih jaminan saking badan pemerintahan. Selanjutnya, tentang peluang kerja. Sampai dengan saat ini, peluang kerja di sektor kesehatan masih sangat terbuka. Dengan bertambahnya layanan-layanan kesehatan, khususnya pada masa pandemi ini, itu yang pertama. Kemudian yang kedua, Belanda dan Jerman membuka pintu selebar-lebarnya untuk tenaga lulusan profesi nurse bekerja di negara tersebut. Tentunya dengan jaminan dari badan-badan di pemerintah yang sudah menaungi di bidang layanan-layanan tersebut. Made Risma, Bali TV.